Reuniaun pontu fokál sira kooperasaun CPLP nian halo reflesaun ba tinan 30 kooperasaun no avaliasaun ba projetu sira. Reuniaun pontu fokál sira kooperasaun CPLP durante loron rua iha sábadu no domingu ne'e, Estadu membru sira halo reflesaun kona-ba progresu no dezafiu sira ne'ebé CPLP liu ona durante tinan 30, no mós haree ba futuru CPLP nian, atu identifika área kooperasaun no oinsá atu responde ba dezafius no difikuldade sira ne'ebé hasoru. Koordenadór Jerál Komisaun ba Prezidénsia Rotativa CPLP, Joaquim Fernandes hateten, reflesaun ne'e sei hanesan parte importante ida hodi avalia rezultadu kooperasaun durante tinan sira liubá no define ba futuru. Asuntu ohin ne'e, loron ohin ne'e, reuniaun ba pontu fokais da kooperasaun ba númeru 52. Reuniaun ida ne'ebé, ohin primeiru dia, reuniaun sei realiza loron rua, primeiru dia ne'e, primeira parte ne'e halai liu ba ajenda reflesaun. Reflesaun ba kooperasaun durante 30 anos iha organizasaun ka iha CPLP. Reflesaun ne'e atu Estadus membrus sira atu halo reflesaun CPLP ne'e ita atu hakarak lori ba ida ne'ebé. CPLP ne'e nia dezafiu sira ne'ebé, nia difikuldade sira ne'ebé. Ne'e parte ida reflesaun primeira parte ne'e. Aleinde ne'e, reuniaun pontu fokál sira mós avalia dokumentu no projetu sira ne'ebé diskute ona iha reuniaun anteriór, atu haree projetu sira ne'ebé iha ona kondisaun ne'ebé sufisiente atu hetan aprovasaun. Reuniaun ne'e mós kontinuasaun reuniaun be pontu fokál da kooperasaun númeru 51, ne'ebé maka apresia fila fali dokumentu sira ne'ebé maka hala'o ona iha reuniaun anteriór, númeru 51, iha Lisboa, iha marsu kotuk bá, fevereiru kotuk bá, reuniaun ne'e avalia fali dokumentus ou projetu sira ne'ebé maka diskute iha reuniaun iha Lisboa nian ne'e, haree fila fali se projetu sira ne'e ne'e iha ona kondisoens para atu bele hetan aprovasaun ka lae, tanba iha aprovasaun ne'e mós iha karáter oioin. Aprovasaun ida ema bolu aprovasaun orsamentu, finansiamentu, aprovasaun balu hanesan sira bolu kondisionál. Ne'ebé maka hanesan projetu ne'e di'ak ona, mas tenke hadi'a fali nia teoria ka, nia tenke buka fali dalan atu buka tan orsamentu ka, halo sá. Ne'ebé parte primeiru ne'e halai liu ba reflesaun, ho haree fila fali dokumentus anteriór ne'ebé maka diskute iha reuniaun anteriór, ne'ebé maka akontese iha tinan kotuk, iha fulan fevereiru nia laran. Durante Timor-Leste nia prezidénsia pro tempore ne'e, tau prioridade ba asuntu sira hanesan mobilidade, juventude, edukasaun, língua portugeza, transformasaun dijitál, seguransa alimentár, governasaun, no sei hametin kooperasaun CPLP ho organizasaun rejionál no internasionál. Timor-Leste nu'udar membru CPLP no ASEAN sai hanesan oportunidade estratéjika atu hametin ligasaun entre espasu rua ne'e hodi promove diálogu no kooperasaun iha espasu internasionál. Agostinho da Costa, Luciano Amaral, GMN.